Assalamu alaikum, wontsi mdungao ye radio na televizio Twaifa, zinu nde zile za kawaida ya umtekelezani taarifa habari yatru ha daraja isiwa sha Mwali, na zinu nde zinu nukta ikao zitsonda na uipanga. Ujadidisha ye maarifa ya ye mashababi wa isiwa sha Mwali uhusu ye miva yontsi, zinu nde zakabauni harumwa msomo ikao ufanyishiha harumwa lidaho la coordination ha daraja ya Mwali. Ili ha utsaha izi hazi za umtrio lipare la wananya wenda nyimashiwa zipvire ha undro, ye madhwamana wa mva unu wajitekeleza harumwa muji wa Wananya ili unda ushuhudia neka lishirika lidjonda na ufanya ze hazi zinu likentsi ha undro. Habari kamili. Assalamu alaikum. Ubasau wa imaendeleo ya intsi harumwa imiva yontsi zinu nde zakabauni harumwa umsomo ikao wakusudiwa imashababi wa isiwa sha Mwali na uno ukufanyishiha harumwa lidaho la coordination ha daraja ya Mwali. Anzima yatrilwa ndziani na likungumanyo la iwandru wa hazi ili ha utsaha usaidia zaidi imashababi. Zaria Madi Kasimu aka hadhwiri na renshi mapicha Chan Mohamed Elamine. Ubarikisha ye ankiba harumwa imikabala yontsi harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori, nde yakabauni harumwa msomo wakusudiwa imashababi wa ishisiwa sha Mwali. Msomo ikao ngungiao harumwa ibarnamaji ya uja ujadidisha maarifa imadhwamana nena iwanashama wa likungumanyo lishuhulihanao na imafanya hazi ya Komori. Na uwo utsotongesa omhedzo uju wa ye ankiba, maendeleo, upvama nena uhedza uju imaandini ya ulanga nena zangina. Ino namna wajau ya usaidia ha nguvu harumwa imaendeleo usoni ya intsi. Neka rongoa économie bleue, yo ngopvo ndrongoo nyendji zangia vavo. Donc, na neka renge ushababi, rirenge wandru wa hazi, ridja riwalulanisa na zindrongoo zo, ngeronao ya ukamba ka Mnyezi Mungu apvendze, intsi itsoshinda ipvwe ngayo, harumwa zindrongoo zinu, insha Allah. Ikao mba kula mndru ajue apa, namna indrini ajoshinda afanye atapare faida harumwa ye économie bleue. Na intsi wajau rishinde ridhumainie imisomo yanu yashinde yawaswili harumwa izi faida mbali na mbali za lazimu mwana mkomori yashinde yazipare harumwa intsi yahe. Msomo uri uno ino tsi mara handa ufanyishihao harumwa ishisiwa sha Mwali, pamoja na imadhwamana wa ilikungumanyo linu. Zinu ndo utsaha imashababi washinde wajitolee zaidi harumwa umbarikisho imaendeleo ya intsi. Ndrongoo ikao ilio na funvu libwavu harumwa imaendeleo usoni ya intsi, yajolawa pvanu hata mwaha wa 2030. Zitaabu za carburant ikao ngeziremao ujimlifu wa imaraiya wa isiwa sha Mwali ngezindao na urenga nguvu kabisa. Na baishe imadhwamana wa daho la hydrocarbure kawasika hazi nshashi, ama ta upara pvasa ino suala libaki nde wilo wilo. Haizo anzima za nyumeni ibidi zitrilwe ndziani, ile imaraiya wa Mwali waduwale zitaabu za icarburant. Stawi Zakaria na Chan Mohamed Elamine wafanya utsazi habari. Ishisiwa sha Mwali ngeshinshi utaabu za carburant. Harumwa izi station mbali na mbali, imagari nena imeto yahimi ha wengi, ili hata washinde wapare essence. Kila mndru ngelindo wakati wahe upare, ili ajue apvole litiri 4 za essence, wenyewe imagari, wenyewe imeto, wapvole litiri wa nusu. Ndrongoo ikao iregezao nyuma ezi hazi za wandru ikao wafanyao hazi mabareni, hususwani nde mataximan. Lukano zai essence ngeritaabihao, ngeronao, ngeridja hapvana tashano, ridja rikentsi pvanu ta, mndru apvolwa litiri 10 au litiri 8, ngundra ta ngiwasi litiri 5 harumwa gari. Na wasi mataximani, ngeritaabihao, wanadamu ngwataabihao, population ngetaabihao, be kasina za ufanya. Baanda vavo, neka ngeritsinwa l'essence, muparo mtaximani ambingo gari langu zende shele mtsaho l'essence. Djindru la gari, amtsinwa litiri 4 za l'essence. Sasa ngezinifanya wendrini, kwezi, watukufu, una litiri 4 za l'essence, ngezinifanya wendrini wa mitaximani. Wa mna ipasa gari, wavo ziko mkamu. Ulawana na iwakazi we shisiwa sha Mwali, ngwalatsao dji usoni mwa madhwamana ya ntsi, ya uka ezi hazi za ezi nyungu za gashi ziparahanwa howani, zingie ndziani, ili ezi mahatwi zitaabu za carburant harumwa ishisiwa. Yo ndo mwe wasirona pvo upande wa essence, wasi mazofera, sina rongoa ndrongoo yangine. Amwe pvo upande wa hatru wasi mazofera essence. Makaribiri, mwanino hela kazwa hule, ho wanu hule ajamalidzwe. Rahidjadjuwa na zindru pvale karina utambia Mwali pvanu. Na ngerelo ndro pvane kaika idja shima shuku pvale aridjadjia carburant. Karidjo tambia mana Ndzuwani na Ngazidja uka poroka problème ya carburant. Nde udjuwa ya uka, ezi taabu za carburant hususwani nde essence, ngeziparahanwao pvapvo na pvapvo harumwa ishisiwa. Ndrongoo ikao, iregezao nyuma imaendeleo usoni ya ntsi. Ibaki nde udjuwa, wakati ndrini wandru wadjolawa harumwa ezi taabu za carburant hunu Mwali. Harumwa omva wa Lubundo, baanda zehazi za ufanya lipare la wananya wenda nyumashiwa zahentsiwa kirasmi zingie ndziani ika de tarehi 8 ya omwezi wa juillet wapvira, iwaziri wa Lubundo be wajau ha udungana na imudiru jimla wa imapare wajitekeleza harumwa omdji wa Wananya, harumwa lijera la Djando ino namna ya utsaha ushuhudia neka lishirika la mashinwa lidjonda na ufanya zihazi zino likentsi kirasmi be wajau ngwaendesao zihazi ha inamna ya lazimu. Hadhwir mwa idhwamana adhwaminishiwa Lubundo na imudiru jimla wa imapare, be wajau na idhwamana adhwaminishiwa izihazi za ufanya lipare lino, ino namna ya utsaha ujua heli warumishiwa hazi wa ilishirika la shishinwa CGC wajipanga uja utria lipare la wananya wenda nyumashiwa. Na wilo ngelina metera 18 za udile. Ujumbe uno ufanya ziara za hazi hadhwir mwa imadhwamana wa ilishirika la CGC, izikanivo za ilipare lino zisa zifanywa, na wizo ngezina takdiran metera 200. Ili utsaha wastehi umhula ikao wahentsiwa. Iwaziri wa ilibundo ajiviwa na izahazi namna zifanyishihao. Vavo kakana bidi, neka tsi dwa suja, de jua amba zajiri ndini rabu siku ile twapara leo. Alhamdulillahi, dungana rende ruono, i société wahandisa uji installer, ripviri tsena harumwa lipare, ripara wahandisa wafanya uzazi za handisa sini sinima, mana ngeri jua mengoni mwa ezi tambu za imapare yatru, yakoundwa hale, za sini sinima zina ni zikanivo na izo, kasikolo mfanyishia ya namna ya lazimu. Vavo hazi za sini sinima izo zihandisa, zi installation ngezifanyishiao, ngeromba umungu, ula wapvano ta umwando wa mwezi wa Oktobru, zimashini ndziro ndziro zile zingie pareni za ntseu ufanya zizolwao zihazi ndziro ndziro za terrassement. Ulawana na imadhwamana, umrengeledzo imauzi ya upveleha imawasiliano ya Comores Telecom, de yaregeza nyuma izihazi zao. Haizo, watsonda na ufanya mahadisi na ilishirika la Comores Telecom ili wajue waendelee na izihazi zao. Ulawana na i mahadisi kamba rayafanya pvano, wamoja na i société wajau na i direction régionale kamba ndo watundao zihazi zino, wamoja na i société ya Shini wajau ilio itundao zihazi. Ritanabahi mba wowo inongolwao fibre optique, yani de ligwe la Comores Telecom la pvira montsi, ngilitambisha omba mi, vavo, kaisina budi ne kasi dwa si utsaha, wanyatru wa Comores Telecom, djero ne taratibu ya ukamba déplacer ligwe lo pare zihazi zinza assainissement, djwe zendelee ha uzuri, insha Allah. Umrengeledzo elipare lino ino barnamaji haramiwa mali na idaula ya Chine ha miliari 7 mapesa ya shikomori harumwa muhula wa maha mili. Na lipare lino litsosahilisha imaranya wa Mwali, hususwan nde harumwa umuji wa Wanani nena wa Nyimashiwa, haivo ikao litsowasahilisha umzingidzo wa imaranya be wajau na izibidhaa zao. Ha udhukuru iswiha, mkentsi wa mbadiliano fikra baina iwandru washuhulihanao na iswiha ya imidji, mamera, maprefe, be wajau na imadhwamana wa ibarnamaji ya Compass ufanyishiha harumwa lidaho la multifonctionnel la Mwali. Ha utrilwa ndziani na iwizara ya iswiha, madhumuni de ujimlisa zihazi zafanyishiha harumwa umwaha, be wajau ino namna ya utsaha ufikiria izo zijau. Swaranti Buramadi na Chan Mohamed Elamine. Kama kawaida aini mwaha, imadhwamana wa ibarnamaji Compass wauhira iwandru ikao wafanyao hazi moja, ili waeleshe hazi ikao zafanyishiha harumwa mwaha. Na umonano unu ufanyishiha hadhwiri mwa baadhwi ya mamera, iwandru washuhulihanao na iswiha harumwa imidji, mashababi, be wajau na imazefu ya midji. Ino namna ya utsaha ujua inamna izihazi zendeleao be wajau, na ufikiria izo zabidi zifanyishiha harumwa imaha yajau. Siku ya leo, rende na ujumlisha madhwamana mbali na mbali, ridje rihadisi na wao uhusu i projet Compass. Izi ndrongoo ikao wadhumunishiya ufanya harumwa i mla wa maha mitsanu wao mweshu wao. De ujua ya uka, umtrio ndziani mwonano unu, ino azma yarengwa na iwizara ya unono, ha usaidizi wa mali wa ibarnamaji Compass, ha utsaha usaidia imaranya wa Komori minhum ndo wa Mwali, harumwa izihazi zao. Haukadza kifu harumwa wakati maurde unu ikao imashuhuli yayo ka mengi zaidi, ya mfu iyo utsashiwa na wandru wengi ile wairumie harumwa izingoma za shiutamaduni mbali na mbali za shimwali. Wandru wengi wajau warende uka inu ndzia ya ushinda upara mapesa. Halda Hamidi na Chan Mohamed Elamine. Huno Mwali, harumwa wakati unu wandru wadungo fanya za harusi ndibwavu, ya mfu iyo muhimu harumwa wengini mwa imaranya wa Mwali. Na iyo urumilwa ha ufanya zimwao harumwa upande wa iwandru baba, zisuraji harumwa upande wa iwandru washe. Wengini mwa iwandru washe wa Mwali, wao urenga ishabaha shino, ili urengeledza iwandru wame wao, iwana wao, iwandzani nena wangina. Harumwa upande wa iwandru wame wao utrilwa zimwao, harumwa izingoma za shitamaduni mauri de ifuba ya jio nena ishigoma. Aewa, ili umwao unu, unu ndo udongo utukuza, udongo rahatisa imdrume. Nika utria pvanu, waidjipara mba pvanu, kweli wayatimu mdrume. Imwana, waidjipara mba kweli pvanu, waidjibiwa, na iliva ulalipinda, nika tria umwao unu, uwo mtru waiwona mba uratukuziha nge mdru mdibwavu. Ngopvo kazuwa utampa, iwatiti wasirunga tampa ruwakadza. Be mwe wandru wazima, wapvo wapvendza watrilwe zimwao zinu. Haipvo ikao ya mfu iyo muhimu hususwani harumwa ishisiwa sha Mwali nena harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, irende hawajau ndzia ya upara mapesa harumwa wengini mwa imaranya wa Mwali. De ujua ya uka, pvanu rizirongowao mwao wa mfu, ngo udzwao 2000 wenda 2500. Haizo, ununua ya mfu ilonda ufanya umwao nge irahisi badala ya ununua umwao. Hapvanu wangalizi watukufu, nderina na ukadza kifu kabisa itaarifa habari yatru, amma ndio mnani zidzani zinu kutwa ikao zakazanda na uipanga. Ili hautsaha ujadidisha zaidi maarifa ya imashababi ya isiwa sha Mwali, wende na ufanyishiha msomo harumwa lidaho la coordination ha daraja ya Mwali. Muzinshi harumwa taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Imadhwamana wa umva wa Libundu wajitekeleza harumwa muji wa Wanani ili haunda ushuhudia izi hazi ikao zendao na ufanyiwa na lishirika la CGC, ikao wadhwaminishi wa zihazi za utria lipare la Wanani unda imashiha. Hapvanu wangalizi watukufu, nderina na ukadza kifu kabisa itaarifa habari yatru ya usiku wa leo, ngerimbushirani mbize barnamaji njema pamoja na iradio na itelevizion ya twaifa, na umba Mungu riparane harumwa taarifa habari zangina zijao, na mkwaheri.